Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Gopi Jana Vallabha Giridharadhari. Gopi Jana Vallabha Giridharadhari. Yashodanandana Brajajanarandana. Yashodanandana Brajajanarandana. Jayam Vishnupad Paramhamsa Parivaj, Acharya Stotra Shishimad Bhai Charanada Bhaktivedanta Swami Maharaj Prabhupada Jai.
Jai Om Vishnupad Paramhamsa Parivrajakacharya Stotra Shishi Madhila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Maharaj ki Jai. Anantavati Vaishnavi ki Jai. Namacharya Shri Haridas Thakur ki Jai. Prem se kaho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasudeva Gaur Bhaktivinoda ki Jai. Shri Shri Radha Krishna Gopavina Shyamakund Radhakund Giri Govardhan ki Jai. Shri Vrindavan Dham ki Jai. Shri Mayapur Navadip Dham ki Jai. Shri Jagannath Puri Dham ki Jai. Tulsi Devi Bhakti Devi ki Jai. Jamuna Devi Ganga Devi ki Jai. Sambheda Bhaktivinoda ki Jai. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. Gaur Premanande Haribol. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Narayanam Namaskritya Naram Chaiva Narottamam Devim Sarasatim Vyasam Tato Jayamudiraye. We're reading from the Srimad Bhagavatam, Canto 7, Chapter 8. The Lord slays the king of the demons. And today's verse will be 30. はい。では今日はシーマデ・バーガタム第7巻第8章、ナーシンハデーブのところですが、今日は30節から読みます。Sambrambhadushpriksha Rahalochano Vyathananantam Vilahan Swajihvaya Asrig Lava Taruna Kesharanano Yatantramali Dvipahatyaya Hari Sambrambhadushpreksha Karahalochano Vyatananantam Vilihan Swajihvaya Asrik Lavaktran Runa Kesharanano Yatantramali Dvipa Hatyaya Hari Sambrambhadushpreksha Karala Lochano Vyatananantam Vilihan Swajihvaya Asrik Lavaktra Runa Kesharanano Yatantramali Dvipahatyaya Hari Sambrambhadushpreksha Karala-lochano Yatananantam Vilehan Swajihvaya Asrik Lavaktan Runa Kesharanano Yatantramali Dvipahatyaya Hari Sambrambhadushpreksha Karala-lochano Vyatananantam Vilihan Swajihvaya
Asrik Lavaktra Runa Keshararnano Yatantramali Dupahatyaya Hari. Vaishnavis. Samramba Dushpreksha Karala Lochano Yatanantam Vilahan Swajivaya Asrik Lavakra Runakeshararnano Yatantramali Dupahatyaya Hari. Una más. Samlamba Dushpreksha Karala Lochano Samramba Dushpreksha Karala Lochano Yatananam Tam Viriham Svajivaya Yatanantam Vilahan Swajivaya Asrila Bhaktarna Kesharana Noa Asrik Lavakra Runa Keshararnano Yatantramari Dvipavatiya Haihi. Yatantramali Vipahatyaya Hari. Samramba. Because of great anger, 大きな怒りのため、 Dushpreksha, very difficult to look at. 見るのが非常に困難な。 Karala, very fearful. 非常に恐ろしい。 Lochana, eyes. 目、 Yata, expanded. 拡大した。 Anana antam, the edge of the mouth. 口角、 Vidihan, licking. 舐めている。 Swachihwaya, with his tongue. 主の舌で。 Asriklava, with spots of blood. 血の汚れで。 Akta, smeared. 塗られた。 Aruna, reddish. 赤らんだ。 Keshara, mane. たてがみ。 Ananaha, and face. そして顔。 Yata, just as. ちょうど何々のように。 Antramali, decorated with a garland of intestines. 蝶の首飾りで飾られた。 Vipahatyaya, by the killing of an elephant. 象を殺すことによって。 Harihi, the lion. ライオン。 Lion. Translation. Lord Nrsimhadeva's mouth and mane were sprinkled with drops of blood, and his fierce eyes, full of anger, were impossible to look at. Licking the edge of his mouth with his tongue, the Supreme Personality of God Nrsimhadeva, decorated with a garland of intestines, taken from Hiranyakashipu's abdomen, resembled a lion that had just killed an elephant. 翻訳です。主ナルシンハデーバの口とたてがみには血の雫が降りかかりました。そして怒りに満ちた恐ろしい目を誰も見ることができませんでした。舌で口角を舐めながら、地上人格出身ヌリシャハデーバは、ヒラネカシプーの腹部から取った蝶の首飾りで飾られ、それは象を殺したばかりのライオンのようでした。Purport. The hair on Lord Nrsimhadeva's face, being sprinkled with drops of blood, was reddish and looked very beautiful.
Lord Nrsingadev pierced Hiranyakashipu's abdomen with his nails, pulled out the demon's intestines, and wore them as a garland, which enhanced his beauty. Thus the Lord became very fearsome, like a lion engaged in fighting an elephant. 解説です。シュ・ヌルシンハデーバの顔の毛は血の雫が降りかかっていて赤く染まり、非常に美しく見えた。シュ・ヌルシンハデーバは爪でヒラナカシプーの腹部を突き刺し、悪魔の蝶を引き出して、それを首飾りとしてつけた。その首飾りは主の美しさをさらに増した。こうして主は象と戦っていたライオンのように非常に恐ろしくなった。I offer my respectful obeisances to His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupadaに尊敬の礼を捧げます。And pray for His mercy in understanding and explaining these verses from Srimad Bhagavatam. そしてシーマデバータもこの説を正しく理解し、説明ができるようにと、主のご加護をお願いします。I offer my respectful obeisances to all the devotees who are present here today in the live studio audience and also online, and also those who watch this later. For you're all Vaishnavas and therefore the most worshipable in the universe. 集まってくださった献者の皆さん、オンラインで聞いていらっしゃる皆さん、そしてまた後に YouTube で後で聞かれる皆さん、皆さんの祝福を祈ります。And thanks to Tapaswini Mataji for taking this time to do the translation. つまりください。Every schedule. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. So, as we read through the Sanskrit verses today, we could see very specific descriptions of the Lord's features. で、今日のこの説からその主のある特定のお姿に関しての説明があります。This is the mercy of the Supreme Personality of Godhead. これは至高人格主神の慈悲です。To reveal himself through the pages of the Srimad Bhagavatam. で、シーマデバーガタムに、この姿が現れる。And the mercy of his devotees, like Srila Vyasadeva. そしてまた、ビアサデーブのような献身者の慈悲度もあります。Because normally it's very difficult to see the Lord. で、主を見るということは実は非常に難しいことです。The Sri Upanishad says, Hiranmayena patrena satyasyapi hitam bukam tattvam bhushana pavrinu satyat haramaya drishtaye. That the devotee is praying that I can't see you. Please remove your effulgence so that I can see your mukha. I want to see your face. イショーパニシャドには書いています。どうかその好機を隠してください。あなたの姿が見えるようにと祈っています。Also, it's mentioned in the Sri Brahma Samhita, Antastu Koti Shitavatsara Sambragamyo Vayuradhapi Manasomudipundavalam. So Pyastiyat Praparasindya Vichitya Tatte Govindamari Purusham Mahantajani. That there are yogis and ascetics who practice severe austerities for thousands of years to try to see the Lord, but they can't even approach the toes, the tips of the toes of his lotus feet. で、ヨギーたちは何千年も瞑想して主の姿を見ようとするのに、その主の姿の足のつま先さえも見えないとブラフマサンヒタには書かれています。But here we're being treated to a word-by-word description of the beautiful face of the Lord. でもここには主の美しい姿が細かく記述されています。What's more, we're also given an insight into his mood, his temperament. そしてまたその主の醸し出されるムードについても書かれています。The more specific a description is, the more interesting it is to our minds. で、細かく書かれれば、細かく説明されればされるほど私たちの心に深く刻み込まれます。For instance, if someone writes you a love letter, and they say, sorry, すみません。例えば誰かがラブレターを書くとします。they may say, I love you. でもある人は、ただ愛してますと書くだけかもしれません。I love you so much. または、とっても愛してますと書くかもしれません。And they can say these general statements.
そして一般的なようなことを書き始める。This is not interesting at all. でも、そんなことはあんまり全然興味がない。If they say, I love you because of the way you write. で、例えば、あなたのその書くこと、それのために私は愛してますとか。Then they give specific examples of what it is that you wrote. That in that one passage, you wrote about sitting out and looking over the brooding ocean and how it brought up feelings of separation from me in your heart. で、私は海を見ながらあなたに手紙をしたためていますと。で、そういうことに書くことによって、その人の感情というのが伝わってきます。Now that's interesting. これは興味深いことです。And so what we take interested in when people write a novel is the details. 小説がそうです。とても詳細に細かく書かれます。And we want variety also. で、またいろんな多様性も求めます。If someone writes a novel and on every page they say it was a very beautiful day and nothing really happened. で、例えば誰か小説を書いて、素晴らしい日です。別に何事も起こらなかったと書いたとします。I just sat there and I just felt peaceful. That's all that happened. ただもうすごく穏やかで、それだけだと。But if someone says, I was sitting peacefully and someone broke into my house and the window was broken, there was blood everywhere, and I chased after him 3 blocks. Now you've got a novel. しかし、そうじゃなくて、私が家へ帰ってドアを開けると、そこはもう血が散らばっていて、そして窓が壊れていてというふうなそういう状況が書かれていたら、私たちはそこに飛びかかるので、それがまあ小説です。A third thing we look for is vulnerability. We want to hear what's really going on with the person. で、また、もう一つ、一体その人に実は何があったのかということが書かれる、その才能、そういったものをも私たちは求めています。Sometimes people give a talk, for instance. 喋るとき、they're giving detail. They may even be giving details. すごく詳細にわたって喋るときがあります。But they're not their own details. They're other people's details. その人、喋った人の本人の話じゃなくて別の人の話なんですけれども。But when someone sits up and starts to talk about what's really going on with them in their heart, and they reveal something secret, that's when everyone sits up and goes, "What? They can actually tell about themselves." で、その人がそのすごい詳細にわたって、そしてそれだけではなくて秘密のこととかを話し合ったとしたら、みんななんだってというふうに身を乗り出します。So why is this important to us? 何が自分にとって大切なことなんでしょう Because we're hearing not only the details of the spiritual world, we're also getting the description of what's in the heart of the Supreme Personality of God. How's he really feeling? で、というのは、その精神界のその細かい記述だけが知りたいのではなくて、主の気の中に主が一体どのようなことを持っていらっしゃるのかということに私たちは興味を持っているからです。Through the Bhagavatam, more than any other scripture in the world, Krishna is revealing how he feels about life, about others, those who are his devotees and those who are demons. He actually shows, like, this is who I am. This is how I feel. で、献身者に対してどう思うのか、また悪魔的なものに対してどう思うのかという主の感情、お気持ちというのをシュリマダ・バーガバトもほどに詳細に書かれている文献は他にありません。That's how we fall in love with someone, is by hearing about their details, their heart, what's in their heart, and all what they look like, even the little, maybe even imperfections we see. で、たとえそれが完璧でなかったとしても、その人の心の中に一体どんな感情があるのか、どんなことを思っているのかということを知ること、それによって私たちは恋に落ちたりするんです。So, the material world has variety. で、物質世界は多様性に富んでいます。But because it's a reflection of reality, それは現実性の反映だからです。Because it's temporary, it's always changing for us. そしていつも一時的で常に変わっています。Although we're interested in it and we follow it, the variety in the material world.
そうした物質世界の多様性に興味を持ってついていきたいんですけれど、ultimately it becomes a disappointment to us because it evaporates. It's like a dream. It changes into something else. しかし究極的にはいつも変化をしてしまう、変わってしまうので、最終的に私たちは失望することになります。And the beauty we're seeking here, it fades. で、ここに主の顔の美しさが書かれています。There are many songs and poems about this. People singing, oh, I had it, and then I lost it. で、美しいものを得たけれどもなくしてしまったという歌がたくさんあります。Therefore, the Gyanis, they're intelligent. They figure out that this material world is constantly changing and always fading, and therefore they step back from it. ですから、ギャーニーの人たちは知性を持っていて、この物質世界というのは常に変化をする、色あせてしまう。だからそういったものからは離れようとします。But this doesn't work either. でも、そうやって離れようとしても、それもうまくはいきません。Let's say that you're working on a farm. ファーム。はい。農業。はい。農業で働くようなものです。And you don't like your work. They work you too hard. And, they only give you one potato at the end of the day, and that's it. You don't like it. でももう農業は疲れると、一生懸命やってもじゃがいも1個しか取れないし、農業は嫌いだと。And then you say, I quit. もうやめてしまう。That's understandable why you would quit. で、どうしてやめたいかというのは理解はできます。But what are you going to do now? You don't have a job. でも一体どうするんですか？それでもう仕事なくなってしまいましたよ。So the Gyanis, they give up the material world. They say, no more. I'm only getting one potato for all my hard work, and I'm not doing it anymore. I quit. ギャーニーってそういうものなんです。もうじゃがいもしか取れないからもうやめたと。もう嫌だ、やめてしまった。もうやめる。これがギャーニーの考え方です。Now what will you do? で、一体それでどうするんですか？ What will you talk about? 何のことを話をしましょうか？ Therefore, Srimad Bhagavatam says, Pada punkacha palasa vilasya bhaktya karmashrayam gratitam utkratayanti santa tadvanna rikta matayo yatayo piruda shroto ganas tamaranam vajavasudev. And that is that the Gyanis who give up the material world ultimately get pulled back into it because of the strong waves of material desire. ギャーニーというのはそういったものから離れようとしてなくすんですけど、しかし結局物質世界の荒波に揉まれて、また元のところに戻ってきてしまいます。But the devotees, because they have these intimate descriptions of the Supreme Personality of Godhead, of the Lord's mood and what he looks like. しかし、献身者はこの文献というシーマデバータムのような文献という主がどんな方なのかという詳細にわたっての記述があるので、They have vilas, they have some happiness in hearing these descriptions of the Supreme Personality of God. 主に関しての聞くことについての書かれたことを聞くことによって喜びを思います。That's substance, that's substantial. それが残るんです。That's interesting. これが興味なんです。And that fills up the heart これがハートを満たしてくれます。 with the beauty that we're looking for. 私たちが探し求めている美しさに関してです。With stories, with relationships. で、話、そして関係。But in the reality. そしてそれが現実性。Therefore, the verse says that the devotees get pada punkaja palasa vilasa bhakta. They're intrigued. They're fascinated by the Lord's features and with his stories. And therefore, they can withstand all of the different changes in the material world. They're not carried away. 献身者はこの主の美しさ、素晴らしさというものに魅了されるので、だからこの物質世界に、起こり変化、変わるということにも耐えていけるんです。And everything about the Lord's features is significant. そして主のお姿に関する記述というのはどれもとても大切です。It's not that we'll look at it one time and then we'll become bored. I've seen that before. I've seen that darshan. That's it. I'm not interested anymore. それはもう見たことがあるし、もうそれは知ってるし、もう退屈だ。そのようなものではありません。Rather, every one of the Lord's features is eternally fascinating. でもどのお姿もすべて、とても魅力的です。And there's a big story behind every detail of the Lord's form, of the Lord's what he says, and
and what he does. で、主のお姿、そして主のお言葉、主が何をなさったか、その一つ一つの背景に全て話があります。And that goes on forever and ever, never stops. もうそれを話せばもう終わりがありません。ずっと永遠に続くほど話があります。For instance, in the Bhagavatam, Shukadeva Goswami is describing how one should actually meditate on the super soul within the heart. で、人はどれほどそのスーパーソウルの姿に瞑想しなければならないかということをシュカデバゴーサムは語っています。And it involves meditating on the various limbs and features of the Lord. それは主の姿のことも含んでいます。It's never impersonal. で、これは非人格的なものではありません。It's not just mindfulness. ただもう心に浮かんだことではありません。But it's looking very carefully and systematically at every feature of the Lord. でも、主のお姿に関して、もう細かく、そして組織的に、システム的にきっちりと見るべきです。The yogi is advised to meditate on the lotus feet of the Lord. 主の蓮華の御足に瞑想します。And there, as his focus grows deeper, he'll see there's different markings on the lotus feet of the Lord. そうすれば、主の御足についているさまざまなそのマークのことがわかります。Shukadeva Goswami says, when the yogi is able to focus and see the marking of a thunderbolt on the lotus foot of the Supreme, Who said that? Shukadeva. シュガデバゴサムは言っています。ヨギたちはその主の御足についているマークの、稲妻のマーク、そういったものに瞑想することができない。Just by noticing that, then that thunderbolt, just as a regular thunderbolt smashes a mountain and it destroys the mountain peak, blows it off. で、ただその稲妻だけで、その稲妻はその岩を砕いてしまう。Similarly, by meditating on that thunderbolt, then that thunderbolt smashes mountains of sin that have been accumulated in the heart of the living entity. で、その稲妻を瞑想するだけで、その稲妻は私たちの心に詰まった罪という山を、壊してしまう。Shukadeva Goswami says, even for the very new devotee who's starting to look at the world with possibility for spiritual advancement. で、シュガデバゴスワミは言っていますけど、本当に始めたばかりの新参者の研修者でさえも、精神的な成長を遂げることができる。He or she should see the features in the universe that are symbolic of the body of the Lord. Body of the Lord. the Lord. で、その、宇宙の姿というのが主の姿のシンボルとなっている。For instance, the trees are the hairs on the body of the universal form of the Lord. 例えば、木は、主の宇宙体の髪を表しています。Rivers are his veins. そして、川は血管です。The mountains are stacks of bones. 山は背骨です。And in this way, when one sees that there's personality, then we become enlivened, that there's actually someone we can relate to. で、このようにして、その姿を知ることによって、見ることによって、私たちは生き生きとしてきます。Because being a living entity means we crave relationship. Crave? Crave. We want relationship. で、生命体は主とのその交際を求めています。つながりを求めています。People sometimes are put in jail, and then they put them in, if they don't cooperate, in solitary confinement. Means they don't get to talk to anybody, or see anybody, relate to anybody. 例えば、刑務所にいられた人の中で、もう誰ともすごく非協力的な人、協力的じゃなくて、誰とも話さない、口を開かない、そういう人がいます。This is the worst kind of torture there is. そういう人には、最悪の、なんていうんですか、拷問が与えられます。It's almost as bad as getting on a plane and flying for 10 hours in a fuselage. Excuse me, I don't understand. It's almost as bad as flying on an airplane from San Francisco to Tokyo. 10 and a half hours. はい。でもそれはもうちょうど10時間半も飛行機に出さんですから、
東京まで飛行機に乗ってるような、もうすごく最悪に苦しいことです。Sometimes when I fly for long distance, I'm just thinking, I just want to touch the ground. I want to see a tree. I want to see people. I want to breathe real air. 私が飛行機に乗っていた時に、もう早く地面に足をつけて、早く木を見たいというふうに思ったりします。In the material world, we're like in a big airplane. We can't get any real air. We can't get any real light. We can't, it's all reflected light, just like in the airplane. All you see is the TV screens. You can't get anything real. Fake air, fake water. で飛行機に乗っているともう何もかもがもう自然というのは何もありません。人工的です。もう木も何もかも、もう、ライトも何もかもが作られたものです。We want out. We want to get the Prabhupada writes in one purport. He said the living entity wants to see the free light of the spiritual world and all the shapes and forms and feel the real relationships there. で、生命体はその、精神世界の、明かり、そういったものに触れたいと望む。So the Bhagavatam's giving us all this, page by page. で、バーガバタはどのページを開けてもそういったことが詳細に書かれています。This is the greatest gift anyone could get. で、これは私たちに与えられた最大のギフトです。And so when we go out to offer this to other people, and they're not used to it, they look at the details and it shocks them. How could God have a mouth? で、私たちは、通りに出てそういったことを人々にこの知識を分けるわけですけれども、人々はそういったものに慣れてないので、なんでそんなことが言えるんだっていうふうに言います。Even so many religious traditions, they say, you can't see God's form, can't talk about it, don't draw it, don't make any details. で、よく言います。その宗教なんて、その神は見えない、神は分からない。それなのにそんなものを語るなと。That will not be enough to develop love for God. You can't do it. 好きですね。It's not enough. It's not enough detail to develop love for God. そうか。で、神を知る。Whoever, the great one. ないと。わかりました。はい、わかりました。はい。So, Shingadev is one of the deities of the Gaudiya Vaishnavas. なんだっけ。ごめんなさい。ナラシンハデーブは、I'm sorry, I lost. Vaishnavas worship Lord Nrsingadev. で、バイシナバはナラシンハを崇拝します。Not that he's just a Vaikuntha deity and it's only for people, Vaikuntha wallas, that want to go to Vaikuntha, worship Nrsingadev. Oh, I'm sorry, I don't follow. The Nrsingadev, sometimes people say, he's Vaikuntha, we're Vrindavan. We're interested in Vraj Vrindavan pastimes. Why Nrsingadev? で、私たちはそのブリンダーバンに行って、その、クシナをシコシをリハす。なぜ、そのナーシンハでないといけないんだというふうに人は言います。And the answer is that we can't go to Vraj until the obstacles are removed from our heart, the anarthas. その答えというのは、私たちは自分の持っているアナルタとか、その恨みとか、そういったものを取り去ることができないからです。That's why the verse is there in the 5th canto. Om Namo Bhagavate Narasimhaya Namaste Tejase Aviravirabhava Vajranaka Vajradamscha Kanamasaya Randaya Randaya Damo Grasagraso Swaha Abhayam Abhayam Mani Bhuisho Shro. The devotee is saying, my Lord, you're so fierce, your nails are so sharp. Please tear out my anarthas, just like you did here on Ikashipu. You tore out his intestines. Do that for me. Tear them out. ちょうど5章のところに今のような説が書いていますけど、その内容というのは、ナーシンハラどうかあなたがヒラナカシプの腹をかき裂いてしたように、どうか私のことも引き裂いて、私の中にある汚いものをどうか取り去ってくださいというふうに祈るからです。And also, Bhaktivinoda Thakur wrote a song about Lord Nrsingadev, and he said that by your mercy, that I'll be able to enter into the pastimes of Radha and Krishna. また、バクティメンターキルはその歌の中で主の足をたたえています。あなたの慈悲によって、私はラダ・クリシュナのBy your mercy,
would love to enter into the pastimes of Radha. はい、ラダクリシュナのパスタイムに入ることができると。Namanashana Shina Shingadev. We say he's the one who removes all the obstacles. で、このナンシンハこそが全ての障害物を取り去ってくださるお方であると。Even sometimes people worship Ganesh because he's known to remove obstacles. で、ガネーシュを崇拝する人々がいます。But in the Brahma Samhita, Brahma reveals, Yat Pada Pallava Nidaya Kumbhadvanve Pranama Samaye Sanganadi Raja. Vignan Vihantamam Siddhagatrayas Govindamadi Purusham Pranam. Yat Pala Padava Yugal. This verse says that Ganesh removes the obstacles for people, mostly on the karma mark, because he's keeping Lord Nrsingadev's lotus feet on his head. で、人々はそれをガネーシャを崇拝しますけど、なぜかというと、ガネーシャは、障害物を取り去ってくれると。で、このガネーシャの頭の上にヒラナカシュプが乗っています。So, now we'll take some reflections or questions. で、それでは質問、そしてコメントを何か反応をお待ちしています。お受けします。Intestine. Yeah. Yeah. Can you explain? Yes. He's saying, you heard him, he's saying that when Lord Nrsingadev is putting the intestines of Hiranyakashipu around his neck, he said here that it becomes more beautiful. で、その、ニデさんおっしゃったことですが、そこには、ヒラネカシプの腸を首の周りに巻いたら、主はもっと綺麗に見えたと書いています。This is because of the rasa, what's beautiful is the relationship. で、これは、その美しい関係という、華麗なる振る舞い、行いということです。And what's expressed in this image of Lord Nrsingadev putting the intestines over around his neck, this is expressing his relationship with Prahlad. で、この腸を、ヒラナカシプの腸を首の周りに巻いたっていう、この姿の記述というのは、これはプラートのラサです。He's so angry because someone offended his devotee and tried to harm him. で、このナシンハンは非常に怒った。それは、主の献身者を非常に痛めつけたものに対してです。And so Rupa Goswami describes in the Nectar of Instruction how there are these various tastes that we get through the relationships we have with the Lord. で、主との関係から様々な味わいが得られるというふうにルーパゴスワミネクターブインストラクションの中で語っています。And in general, in the science of rasa, there are various categories of things that we enjoy seeing. In general, in the science of rasa, はい。一般的にそのラサの科学というのは、there are various moods that categories of moods. それは様々なそのムードが違ったムードのカテゴリーに分かれます。Of course, anger is interesting. 怒りというのは興味深いと思います。I was standing at a train station in South India a long time ago. It was a huge crowd, and it was a very hot night, very humid. So people, it was very austere. で、南インドのその駅を思い出しますけれども、すごく蒸し暑くて、すごくとても大変なものです。Standing in a long line at the train station. で、その駅に長いこと列を作って待つわけです。Somebody became angry at somebody. 誰か怒り出す。The fight broke out. でも喧嘩を始める。The man swung and he hit the other man right. で、だから別の人を叩いてしまう。And everyone's like, wow, fight, this is great. そうすると誰か言う、わあわあわあ、喧嘩だ面白いと。We like that stuff. そういったものを好みます。
watch somebody else get angry. 他の人が怒ってるのを見ると面白い。And so there's also ghastly rasa, where you see something that's like, oh my God, like one day I came out of my house and in my backyard there was half a squirrel, not a whole squirrel dead, but half a squirrel. Squirrel, is that a little animal with long tail? Squirrel's an animal. That squirrel? リスですか？なんかとにかく、裏の庭のなんかとこに出てみたら、ドア出てみたら、リスがいた？ Probably a hawk or an eagle or something had grabbed it and torn it in half and just left half of it, in my backyard. No, I don't think I don't get it right. I'm sorry. What? Oh, it's a half a squirrel. You know what a squirrel? Yes. Squirrel, right? The little animal which has a long tail. Out of my sight, there was only half a squirrel. Half? Okay. Half. Hanbun. Okay. すいません。いや、そう聞こえたんですけど、すいません。裏のその庭に行ったら、半分が、リスの体の半分が落ちてたと。I don't know who tore the squirrel in half. I don't know. 誰がそのリスを半分に切ったのか私には分かりません。But it was very interesting. これはすごく興味深いことです。In a ghastly kind of way. で、いろいろ考えるわけです。I mean, these things are interesting. On the freeway, if someone crashes their car, everyone slows down to look. You don't drive by, it's like, nothing. Even if you don't look, then you're thinking, I should have looked. で、高速道路で例えば交通事故を起こって車がぶつかっていくと。そうすると誰もが、スピードを落としてどうなってんだろうと見ます。でも見ない人でも見なきゃいけないんじゃないかなって気になってきます。Because we get an enjoyment from seeing these things. But when we see it from the Lord, then we can enter deeply. It's an ocean of ghastliness. He tears out the intestine and puts it around his neck. And then his body becomes enhanced because of the rasa. で、そういったそのリスの体が半分になってるとか、車がぶつかってるとか、そういったことっていうのは、見ることっていうのはやっぱりその興味をそそる面白いものです。ですから、そんなものでもそうですから、そのシューガの首の周りに蝶が巻きついて真っ赤になってっていうふうなところの記述というのは、これはラサなんです。とても、興味をそそられるラサなんです。Pretty good, Tapaswini. Sorry. You're on a roll. Any other things? Questions or comments? Yes. Yeah. So she's saying that the Lord can get angry because he gets angry at Hiranyakashipu because Hiranyakashipu had tortured his son, his devotee, for life. でも、ナラシンハは怒った。それなぜならば、自分の献身者である、プラダのことをヒラナカシプーはすごく拷問を与えたからです。So if we see somebody is unnecessarily blaming devotee, can we get angry on that person? Or he is Lord, Nasi Bhagavan is Lord. We are just sadhakas. No, I don't hear. Okay, so she said, he's Lord, he can get angry like that and do something. So she said, if we see somebody hurting a devotee, then can we do the same thing? OK。で、そうやって、ナラシンハは自分の献身者がそのようなひどい目に遭っているのを見て怒ったと。じゃあ私たちも、誰かが献身者のひどい目に合わせているのを見たときに、私たちも同じことをしていいんですかという質問です。The answer is yes and no. 答えは Yes でもあり、No でもあります。The Shastra says when we see somebody offending a devotee, hurting a devotee, we should become angry. で、経典には書いています。献身者に侮辱をしている人を見たら私たちは怒らなければならない。But in this age of Kali Yuga, しかし今はこのカリユガという時代です。This is so common, these things happen. そんなことはしょっちゅう起こっていることです。I would say we have to kill everybody. そんなこと言ってたらもう誰も全ての人を殺さなくちゃいけなくなります。Also, he said, because we don't have the capability of doing something. また私たちはそういうことをできる、力を持っていない。
And it's also not the mood of Lord Chaitanya. また私たちは主チャイタイナのムードでもない。The Prabhupada says, yes, we should, but we should kill their demoniac spirit instead. で、プラパダはおっしゃっています。イエス、殺さなきゃいけないけど、それは私たちが悪魔的な質というものを殺さなきゃいけないとおっしゃっています。Of course, if somebody's attacking a devotee, we should rush in and physically intervene and do whatever we have to do. もちろん誰かが献身者をもう本当にこの体を傷つけている。そうなったらもう飛び込んでいって止めなくてはなりません。Prabhupada did that. プラパダはそうなさいました。Pandal program in India, the devotees, his Western devotees, were on stage chanting, like tens of thousands of people pushing up against the stage. で、パンダプログラムをインドでやったときに、献身者がステージの上で唱えていた。そこへもうすごい何百人もの人々が押し寄せた。And some people in the audience were reaching up and grabbing the devotees, grabbing their cloth, grabbing their... その中には、人々の中には、実際に献身者のその胸ぐらを掴んだ人もいた。They were treating them like, some animal or something. もうまるで献身者のことを動物のような扱いをした。Prabhupada became very angry. プラパダひどく怒られて、He got up from his vyasasana and イエスから飛び降りて、he started swinging the kartals at them to get them to move their hands out of it, protecting the devotees. うちわかなんかを振り回して、献身者を助けました。So he showed by example. Of course, he didn't hit anybody. もちろんプラパダ大のことも殴ってはいませんけれども、そうやってお手本を見せられたんです。So there was Narada Muni had a disciple who was a snake. ナラダムニは蛇であった。で、弟子を持っている。And after the snake became a devotee, everyone knew that he was nonviolent. So they'd come and poke him, and they'd harass him because they knew he wouldn't bite. で、その後に、I'm sorry, the snake became a devotee later. The snake became a devotee of Narada Muni. He surrendered. で、ナラダムニの献身者となって、その蛇がですね、蛇がナラダムニの献身者となって、そして身を委ねた。それでもう噛むことも何もないので、みんなその蛇と関わることができた。So he came back to Narada and he said, now I'm a devotee. Everyone's harassing me because they think I'm nonviolent. What should I do? I'm a devotee and nobody harassed me. You said that? No, okay, start over. Narada Muni had a disciple who was a snake. ナラダムニは蛇の弟子を持っていた。After he became a disciple, people started to torture him. They'd step on him, they'd throw things at him because they knew he wouldn't bite because he was nonviolent. で、もうその蛇はもう噛まないと、もうそう傷つけないということが分かっているので、投げたりとか、そういうふうに扱った。So the snake went back to Narada and said, happening to me, what should I do? で、その蛇はナラダムニのところに戻って、一体どうしたらいいんでしょうかというふうに言った。So Narada said, you can show your teeth, but don't bite anybody. それで、その蛇はナラダムニは蛇に言いました。そこで牙を見せてやる。で、牙を見せるけれど、しかし噛んではならないと。My personal experience being in public, anything can happen, especially in America. で、特にアメリカでは私は経験していますけれども、一体もう何が起こるかわからない。And it's usually best to reserve your anger because it usually makes things worse. で、一般的に言えること。それは怒りを隠すことです。というのは、もう一体まずどうにもならないからです。Because we're devotees, people expect to see nonviolence, not retaliation. They don't understand it. で、一般的に人々、私たちは献身者ですから、人々は私たちが怒らないということを求めています。So better to be more like Lord Nityananda. なんだ。Better to be more like Nityananda Prabhu. Who got hit on the head with a pot, but he said, I forgive them. ですから、そのニチャナンダのように、その頭を殴られても、私は怒りませんというふうにするべきです。We have time for one more question or comment. Yes. もう一つだけ、コメントあるいは質問の時間があります。You said we have obstacles in our heart. So
So we in spiritual world also it directly don't grudge it, but we go into the Vaikuntha or some other places. So in spiritual world also there is a promotion kind of to the higher like Mathura, Dwarka. Is there promotion? Yes. Yeah. You. So she was asking that if you go to, there are different gradations. There are different areas of the spiritual world. Is there such thing as promotion from one to the next? 精神界のそのあるいろんな段階があるわけですけれども、そこに行ったとしたら、その中でさらに昇進して上のところに行くっていうことはできるんですかという質問。The answer is yes and no. 答えはイエスでもあり、ノーでもあります。One thing is that yes, because of the evidence of Gopakumar in the Brihad Bhagavatamrita. で、書かれている、ゴパクマルプラブがそのように言っているので、答えはイエスとも言えます。There's other evidence too, but I'll use Gopakumar in Brihad Bhagavatamrita. He goes everywhere, but ultimately he's not satisfied until he comes back to Braj. で、そのどこへでも行け、いろんなところに行った。しかし、ブラジルに来るまで、戻るまで幸福を得なかったと彼は言っています。So then on the other side, why I said no, is that every devotee in whatever relationship they have with the Lord is completely satisfied. で、また答えはノーとも言えます。というのは、献身者というのは、主との関係はどんな関係であろうと満足を得るからです。If the Lord wants us to serve in that particular way, and we're serving in that way, then we'll feel completely satisfied. で、主が私たちにある特定の方法で、形で使えてほしいと思う。で、それに使えれば、そのように使えれば、献身者は完全に満足を得ます。Even though we'll still appreciate that there are devotees that are in relationships that are more intimate, even then we'll relish our relationship as the best, as it's the best for us. で、他の献身者のその人の関係というものの評価の進化を認めます。しかし、自分と主とのその関係というのを、そこに完全に満足を得ます。So it's not that, like you got a Volkswagen and you're thinking, I should have had an Audi or something like that. 私は何であってで、なくちゃならないというふうに考えるとか。This rasa is fixed. God decided this rasa the rasa between the devotee and Krishna is revealed at higher stages of advancement. 主と献身者と主との間のラサというのは higher what? Higher levels of advancement spiritually. より、精神的により高い、向上というものを表しています。For instance, Vishwanath Chakravarti Thakur Rupa Goswami described Adao Shraddha Tata Sadasangata Bhajana Kriya Tato Nartan Nivriti Septato Nishta Ruchi Stata, and then on up into Asakti, Bhava, and Prema. So at a certain level of advancement, there's a way in which Krishna begins to give us a taste for our particular relationship with him. で、クリシュナは私たちにその特定のその決まった、味わいでは与えてくださる。アサクタとかプレマとかバーバとか上がっていくけれど、そのクリシュナはその献身者に特定のものを与えてくださる。Rupa Goswami says, Krishna puts it into our mind to worship him in a certain way. で、ルーパゴサミ言っていますけど、私たちにある特定の形で、その崇拝の気持ちを私たちのハートに、心に与えてください。The devotee thinks it's my idea, but it's actually Krishna's idea. 献身者は、これは私が考えたアイデアだというふうに考えます。In pure devotional service, the devotee is interested in serving Krishna the way he wants to be served. しかし実際にはそれはクリシュナが与えてくれたアイデアで、そして献身者、純粋な献身者は、クリシュナが与えてくださっていることだという、実際には自分ではないクリシュナが与えてくださっているんだというふうに考えます。
So this happens naturally as one performs the process of hearing and chanting in the association of devotees. で、唱えること、そして聞くことという首都の天使様との交際で、Evidence given in the Upadeshamrita, verse number 5, where Rupa Goswami says, Tanama Rupa Charitari Sukirtananu, Smrityo Kramena Rasana Manasimyo, Jatishtam Braje Tanaragi Janaragami, Kalam Nayet Akilam Itupadeshasana. By performing the process of bhakti, especially by hearing and chanting, then one comes to the point of desiring to follow a particular resident in Vrindavan, that kind of relationship that eternal associate has with Krishna. で、バルシャムリータの5巻のところで証明されているんですが、バクティのプロセス、特に聞くこと、唱えることを実践することによって、その特定のI forgot the result. 特定のby performing the bhakti yoga, especially listening and chanting. Then one develops this taste. そうだ。Hearing a specific kind of kata. で、そのある方のその特定の方の味わいというものを増すことができます。So, Tapaswini, do you have the Chaitanya Charitamrita there? I don't. Oh. So I'll just read it. You can try to translate. So Prabhupada writes, this is in the CC, Adi 4:34. This is my last point. I'm finishing. Okay, Adi 4:34. Okay, so he says a special natural appreciation of the descriptions of a particular pastime of Godhead indicates the constitutional position of a living entity. で、チャイタナ・チャイタミータのアディリーラの4の4の34ですけれども、なんだっけ。Let me just paraphrase. Here, I wanted to show this as evidence. Sure. Prabhupada says that when you develop a natural appreciation for a particular kind of kata, で、プラパダおっしゃっていますけど、ある特定の方の味わいというものに進化を認めると。This is an indication of one's eternal relationship with the Lord. それが主との永遠なる関係性を築く。But the final word is, be careful because this cannot be done artificially or prematurely. Don't do it. で、これは、作為的、人工的、見せかけでやってはならない。Otherwise, you get the Gopi Bhava Club of lessons. そしてまだそういう成熟して何やってはならない。そうでなければ、ゴピーバーバーになってしまう。Illegal. それはダメなことです。So, thank you so much, Tapaswini, for putting yourself out this morning. You really went the extra mile. Thank you. And thanks to all the devotees who joined online and to those who came to be part of the live studio audience here in downtown Tokyo. このダウンタウン東京にライブとして参加してくださった方々、またオンラインで聞いていてくださる方々、ありがとうございます。To show everybody online, we can say thanks to everybody who joined us on Facebook. どうか、Facebook の方々に、今いらっしゃっている方に見えるカメラをそっち向けてください。Oh, thank you very much. Thanks for joining us online. We feel your presence. で、オンラインで皆さん聞いてくださってありがとうございます。And we make a special prayer for all of us here in the Japan Yatra. そして日本のヤトラの人たちの皆さんのために、Dear Srila Prabhupada, プラパーダの栄光がありますように。please give us the intelligence to organize ourselves here in Japan. で、この日本でちゃんとオーガナイズができますように、皆さんの So that we can make a world-class presentation of Krishna consciousness. クリシュナ意識を素晴らしく、表すことができますように。And we can create the proper environment for sincere souls to come here and fully give themselves to the process of Krishna. そして、誠実な魂がここにやってきて、教えられるように、そんなムードを作ることができますように。And may all the devotees feel in their hearts a profound sense of cooperation for all the other Vaishnavas in the yatra. そして、研修者の一人一人が他の研修者に対して、
真摯な気持ちを持てますように。Thank you for considering our request. ありがとうございます。Everyone who agrees with these ideas, please say Hare Krishna. ハレークリシナ。考え方にいいと思う人はみんなハレクリシナと言ってください。Hare Krishna. ハレークリシナ。 Now, please, if you're near a window somewhere, say Hare Krishna outside the window or tell somebody, your colleague at work, Hare Krishna. ハレークリシナ。会社だった同僚にも窓を開けてでもみんなハレクリシナと言ってください。 Oh, Haribo, Haribo, Nitai Gora, Haribo, Nitai Gora, Haribo, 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 Nitai Gora, Haribo. Manchakapurvishya Kripasindame Vachapatitanam Bhavanibhyo Vaishnavibhyo Namo Namahananta Koti Vaishnavindaki Jai. By Hg Prabhu ki. Prabhupada ki. Japan Yatra ki. どうもありがとうございました。パスミマタジー、ハレクリシナ。もういないか。いいな。ハレークリシナ。ありがとうございました。今回のクラスは、今回のクラスはこれで終了です。今日夜、マハラジは立たれます。ハレークリシナ。ありがとうございます。Hare Krishna.